saya pakai sepatu. Tunggu sebentar ya. Lagi aku ambil kerudung. Terus ya tas. Aduh deh. Tas, habis itu aku ambil sendal. Sebentar ya, aku mau ngabisin. Udah selesai. Nah sekarang ya kita bakal main mobil untuk masukin barang-barang ya guys. Nah dulu Oke, barang-barang sudah masuk ke mobil. Mama ini nih kak, yang hijau-hijau nih kak. Agak kan yang atas ada masukin tas. Oke, Masukin tas lagi. Masukin mobil. Banyak aku masukin barang-barang lagi. Tiba-tiba Badai. sudah masuk. Nah, habis itu aku bakal naikin roti. Minum vitamin. Guys, videonya sampai sini dulu ya guys. See you next time. Aku juga lupa ngucapin kalau aku subscribe dan comment dan like ya. Bye bye. Kunci. Ini buruan. Yang buat di mobil nih, Mbak.